Duwang estudyante ang nabiktima nin holdupper sa Naga City alas 6:40 kasubanggi. Pigbisto ang mga biktima na sinda Ariani, 26 anyos, asin si Nicole, 21 anyos, na parehong estudyante sa kolehiyo, asin kapwa residente ka nasabing lugar. Nakuha sa mga biktima ang duwang cellphone na nagkakantidad din po mas o menos 20,000 pesos kada saro, mga ID, asin 5,000 pesos na cash. Basado sa impormasyon, naglalakaw ang duwang estudyante sa King District, Villa Sorobello, Barangay Concepcion Grande, kan punduhanin sarong motorcycle rider asin puwersahang kinuha ang mga naunang bita na gamit. Tulos mo na nakapag-report ang mga biktima kan pangyayari. Duwang babae na naglalakaw sa kalabaan kang Ken District sa may Villa Sorobilla kung saan ang tindati tukan ning unknown na caliber ni sarong badil ayon sa mga victim. Tinutukan sinda tapos kinuhaan sa indang mga cellphone asin nagdulag pa siring sa parting Barangay de Rosario kang Naga City ining suspect. Kasubagong alas 12 nin maagahon kan madakop ang sospek sa Sitio Pasto, Barangay Cararayan, Naga City. Napigbisto man na si Jeffrey, 38 anyos, asin residente kan Barangay Balatas, parehong syudad. Na-recover sa iya ang mga hinaabo na gamit sa mga biktima. Dahil nga na igwa kita yung inapod na Rogues Gallery, so pinahiling tayo sa mga victim ang posibleng pagkakabisto kay yung suspect. As in, positive nindang na-identify ini yung suspect. Sa presente, nasa custodial facility na Naga City Police Office ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.